lagi melewati jembatan di bakau sebelah. Di depan sana ada kacer lagi. Semoga dapat poin. Tuh ada suara anak. Jangan lupa dukungannya, like dan subscribe. Kita berfoto alam. Depan sana, teman-teman. Santai aja. Ini tempat sembilang juga. Tuh, teman-teman. Tuh di bawah. Minum deh. Untuk lem lidi teman-teman. Ini kacarnya di sini. Itu kita tadi dari sana, dari jembatan. Semangat. Semangat. Persiapan pasang lem lidi teman-teman. Saksikan, semoga dapat poin. Ini ada anaknya, protol. Pemasangan lem lidi. Kita mainnya di tengah-tengah jalan. Oke, semoga dapat poin.
di atas rata-rata teman-teman. Apa ya? Teman-teman, sore ini sudah mau menunjukkan jam 6:40. Nih jembatan, ini airnya sudah pasang. Tuh suara burung. Oke, nunggu bulan gelap kita mau berminat kembali. Lebih lagi. Ini kita sudah sampai di kampung malam hari. Lagi kita menunggu dulu burung kacernya. Ini lagi anak-anak lagi pada nonton ini. Jangan lupa subscribe, like dan subscribe ya dek. Oke, makasih ya dek. Ini kita mau ini nyebrang, jam menunjukkan sudah 9 malam.